Bismillahirrahmanirrahim. Kito gi sekali lagi dah, caronyo, masalahnyo dah. Asbabut tayammumi ialah asbab-asbab bagi tayammum. Asbab jamak pado sababun. Nah, asbabun date atah wazan jamak qillah. Asbabun, tando lu puok panda tagi, kito lupo nok royak pulo tu. Asbabun dikatokan asbab date atah wazan jamak qillah. Mufrad dio bunyi sababun. Asbabun date atah wazan af'alun. Mako jamak qillah kito royak doh bilange mulo daripado mano, start permulae pado 3 sapa 10. Mako asbabun date atah wazan af'alun. Kerano dale Alfiyah kato af'ilatun af'alu summa fi'la af'alun. Asbabun jamak qillah. Mufrad dio sababun. Kerano apo musannif kito guno lafaz ni, guno ngan gapo jamak qillah, tak dok guno ngan jamak kasrah, kerano ore panggil sabab-sabab punco kito tayamum, dio tak lebih daripado 10, tigo sajo, tigo juo. Mako soh ibarat dengan jamak qillah, tulih molek. Asbabut tayammumi, bermulo segalo sabab-sabab dan punco-punco dan kih buleh kito tayamum. Asbabut tayammumi. Khabarnyo salasatun, ialah ado tigo. La rabi'a laha. Tiado jenih yang keempat baginyo, bagi sebab tayamum. Tigo ni sajo. Deh. Makno tigo sajo asbab bagi kito buleh tayamum. Mano? Pertamo, salasatun faqdul ma'i, badalul ba'di minal kulli pado salasatun, nok tafsirkan salasah. Gapo kato tigo tu? Faqdul ma. Ataupun kito pakai khabar mubtada mahzuf takdir, ai ahaduha, bermulo salah satunyo, salah satu daripado salasah, daripado punco sebab buleh tayamum sakni tu, faqdul ma'i, ialah terlupu ai. Tak dok ai. Deh, tak dok ai. Kemudie rumoh kito ni raso pun payoh sikit nok tak dok ai sebab rumoh kito ni ai banyok. Jadi kayo ai. Kalu kito gi negeri Arab, kito napok lah kalu kito jale di pade pasir, supo kito duk di Tabuk nok gi Madinoh, Madinoh nok gi Mekoh tu, ore panggil ai tu yo payoh. Mako ketiko tu kito gi buko peli pun tak dok. Kito buko dale berming pun tak dok, ai putuh. Mako ai putuh tak dok, pah kito nok semaye jugok, pah nok wak gano? Waktu semaye pun sudoh masuk, lagi pulok takhir pun takhir, cari ai pun tak bertemu dah. Mako ore panggil adamul ma ataupun faqdul ma, ini salah satu punco yang kito buleh tayamum, dah. Tayamum tu lagu mano? Yakni kito ambik tanoh. Nah, negeri Arab mudoh yo pasir sajo. Pah tu kito pilih pasir ataupun tanoh, muko tanoh tu. Ambik muko tanoh, kito buh dale bekah, buh dale tah ataupun dale dengka. Buh le tu kito tepuk. Nah, pah situ. Mako dah tu syarat yo tu. Tu asbabnyo. Asbab bagi kato buleh tayamum ialah sebabnyo tak dok ai. Pah tu kito ambik tanoh, muko tanoh tu mai buh dale tah, dale dengka, mako kito ambik tange kito mulo-mulo sekali, nah, tanoh tu keno cuci lagi ka date, keno cuci, keno bersih, jange capur ngan najih, jange capur ngan ganung, jange capur ngan tebung. Mako buleh kito wak tayamum. Buh dale dengka, mako rukun tayamum mulo-mulo sekali kito tepuk. Nah, pah, tepuk. Pah tu kito letak dah, kito sapu. Sajo aku bertayamum kerano nok memperharus fardu semaye. Lillahi ta'ala, kerano Allah, tepuk. Nah, sapu muko. Pah tu nok sapu tarik duo, letak gi. Nah, pah tu gi gapo? Gi tepuk pulok kali keduo, sapu tange. Sapu tange dah, sapu lek ni. Tengok. Faqdul ma. Wal maradu, dan pulok sakit sebab buleh tayamum, ai doh. Ni masalah ai doh weh tu. Wal maradu ni ai doh. Tapi bomo kato dengan sebab mung tu deme kuat doh ni seperti deme pelu ataupun deme panah dale, tak leh keno ai. Bomo kato mung nok keno ai tak leh. Depo bilo keno ai, penyakit mung sakni tu lambat sembuh. Wak itu. Sebab sakit, apobilo gi keno ai, takutnyo mengelok ai, lagi pulok takut panah masuk dale, membawa pado jadi pelu, takut jadi kuat deme ataupun payoh hinggo deme. Mako ketiko ni ore yang deme buleh jugok yo nok guno tayamum walaupun ketiko ni ai doh, tapi dengan sebab yo sakit, deme pelu, deme panah dale, tak leh guno ai. Mako buleh jugok dio nok tayamum. Deh. Duo sebab sakit, deme pelu. Ataupun wal ihtiyaju ilaihi, dan berhajatlah kepadonyo, kepado ai. Duo sakni tu ai doh. Tapi berhajat pado ai sakni tu li atsyi hayawanin muhtaramin, kerano nok menghilangkan dahgo. Wak itu, tulih itu. Kerano nok menghilangkan dahgo akan binatang yang dimulia dan dihormati akan dia, seperti unta, seperti masalah kambing, seperti ke unta kita atau kuda. Misalnya kita jale ngan unta. Negeri Arab nampaklah jale ngan unta, jale ngan kuda zame dulu ataupun zame lo ni. Ado ore jale ngan unta, jale ngan himar, mako ketiko ni air doh, tapi air ketiko ni kalu kito gi guno ambik wak ambik air semaye ataupun ambik wuduk, mako tak cukup nok wi air kepado unta duk jale kali kito, kito jale ngapo? Ore panggil kenderae kito saat ni tu, dale perniagoe guno unta. Kemudi ni unta tu ore panggil binate hayawan yang muhtaram, binate yang dihormati. Mako binate dihormati ni, makno kato kalu kito gi guno air ambik air semaye, mako tak cukup untuk minum bagi unta, minum bagi kuda, mako ketiko ni kito tayamum. Kerano apo? Air doh. Tapi kalu gi guno wak ambik air semaye, tak cukup bagi unta nok minum, ataupun dahago bagi nak kuda kito nok minum, mako ketiko ni perharus jugo kito saat ni tayamum. Ngak molek. Ha, demo masalah yang pertamo, tak ado air betul-betul. Masalah yang keduo, yang tigo, ado air. Ha, yang tigo, kito tahu yang keduo, yang tigo, hok yang keduonyo, nah, kito tahu yang pertamo tak ado air betul-betul. Cari air, bahas air, cari air tak ado. Ataupun ado air. Ha, demo tolek sano nu, sano rumoh mu, sano kebun mu, saat ni tu ado air. Tapi di situ kalu mu gi saat ni tu ado binate yang buah, membinasokan diri engkau, ha, tak leh. Ha, air doh menepati sepo tak ado. Hok ni air doh, tapi kerano sakit, mako guno tayamum, tinggalkan air. Yang ketigo, masalah ketigo ado air jugo, tapi air ni guno untuk nok wi minum, hile dahago bagi binate yang muhtaram seperti unta, kuda. Ha, tengok. Wa ghairul muhtarami. Tubik mano ghairul muhtarami? Yo tubik daripado hayawanin muhtaram. Binate hok yang dihormat ni, nok royak kato Allah Taala izin. Tiko ni kalu kito tok se ambik air semaye pun buleh. Tinggal air, tangguh air untuk binate yang dihormat. Seperti binatang ternakan unta, kuda, kambing, lembu, buleh. Ha, kito tok se ambik air semaye. Tangguh air tu untuk binate yang dihormati. Kuda, lembu, ataupun kuba, ataupun pado kambing. Ni ore panggil binate yang muhtaram. Pah tubik pado muhtaram, wa ghairul muhtarami. Ha, tu ore panggil waw istinafun lil bayan, jawabu amma yuqal. Ore panggil istinaf lil bayan kerano nok jawab persoale ore tanyo. He musannif, pah tu binate lagu mano, ore peseng mano, bendo lagu mano tak diihtiram? Ha, musannif nok jawab, wa ghairul muhtarami, dan bermula orang ataupun perkaro yang tidak kena ihtiram. Kita tak dak kena ihtiram, tak dak kena hormati, tak dak kena muliai, tak dak kena membesari. Ha, tu makna wa ghairul muhtarami tubik pada li atsyi hayawani muhtaram, tubiknyo binate tak ihtiram ataupun ore dan manusia yang tidak dihormati. Ore ni kito tak dak kena hormat. Mano? Sittatun. Ha, ialah ado ni. Ni perkaro ore, manusia ataupun suatu kito tak dak kena muliai. Mano? Sittatun ni. Mano ni? Ha, nok baye, nok menyato. Tarikus salati. Ha, ahaduha, takdir itu apa? Bermula salah satu daripadanya, daripada sittah, tarikus salah, ialah ore yang tinggal semaye. Ha, tulis kito. Tarikus salah, yang pertamanya, orang yang meninggalkan semaye. Ore meninggalkan solat. Ore ni tak wajib kito ihtiram. Kalu kito ado make ni, yo tak ado make ni, kito tak ado keno wi. Sebab tulah kalu kito nego kayo, nego besar sikit gi, ore tak semaye, walaupun yo fakir, walau yo miskin, tak sunat kito wi zakat ke dio. Kerano apo? Ha, kito keno tengok zakat kito nok bayar tu. Zakat kito nok wi tu, kito tengok hok kito nok wi fakir miskin tu yo semaye ke dak. Kalu yo fakir doh, yo miskin doh, nyanyo dio, tapi yo tak semaye, Tuhe kato mung tak dak wajib, mung tak dak pasti keno hormat pado dio kerano yo tak jago titah Allah, yakni as-solah. Faham tak? Ore ni tak dak kito keno ihtiram. Kerano ulama dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo katonyo ore tak semaye ni nok duk sekali tak leh. Kalu duk dale rumoh sekali, Nabi suruh hambak tubik. Ha ni. Kalu anok kito tak semaye sikit gi, kito nok wi hambak tubik dale rumoh kito. Ingat buat ni. Anok kito, menatu kito, hok tak semaye, kito keno becek. Kerano apo? Ore tak semaye tu hari-hari malaikat kutuk. Hari-hari malaikat laknat. Hari-hari malaikat merko. Pah tu misal kito kato piye maso uje turun bra, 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 bra atah perabung. Mako Nabi sebut dale hadis, dale umoh tu ado ore tak semaye. Mako air huje hok mari langit tu cuci bersih tapi gi turun atah perabung tak semaye, air huje tu jadi najis lebih pado anjing dan babi lagi, wal iyazubillah. Ha, teruk weh. Ha, sebab tu dio keluargo kito doh tak semaye, kito keno raso berat hati ni. Lare royak mu tak leh duk ngan aku doh. Mu gi duk suku ha, aku royak doh di mu suruh semaye, mu tak mau semaye. Tak soh duk ngan aku, aku takut Tuhe merko. Sebab mu ni satu binate ataupun satu perkaro, satu ore yang tak dihormatkan oleh syarak. Ore ni kito nak hormat, tak soh jamu nasi, walaupun yo lapar lah ni kito tak soh jamu, tak ado apo. Tak berdoso weh. Ha, dah yang pertamo ore tinggal semaye. Yang keduo, wazzani, dan orang yang berzina. Ha, tak dok kiro lah yang berzina tu laki-laki ko, tapi sini yo royak dengan jate ni. Az-zani lelaki. Tapi ore panggil ore laki-laki ni, ore panggil taglib, apo? Aghlabiyah. Nok membenarkan perempuan yang berzina, yang muhsanah pun masuk dale ni jugo, buat itu. Wazzani, ore ni laki-laki yang berzina. Mako ore panggil taglib ataupun aghlabiyah. Masuk wah lafaz ni ore panggil benar lafaz laki-laki, mako masuk perempuan tu ore panggil ghalabiyah ataupun taglib. Ha, nok benar lafaz laki-laki, mako termasuk wah lafaz laki-laki, yakni perempuan yang pernah zina ataupun yo pernah menikoh kawin, kecak doh woti ngan raso woti nikoh yang sah. Wak itu. Wazzani, dan orang yang berzina. Yang berzina mano? Al-muhsani. Yang dipeliharo akan dio, akan az-zani. Makno gano? Ha, tulih luar. Yakni ore ning, ore zina ni, al-muhsan, yang dipeliharo, dijago akan dio daripado berzina. Makno kato ore ning, dio pernoh kecak dan raso woti jimok dengan nikoh yang sahih. Yo pernoh bining doh. Pah tu yo bining tu nikoh yang sahih doh. Akad nikoh aku terimo akad nikohnyo dengan isi kawin yang banyok tersebut. Yo menikoh buleh anok, gi berzina pok doh weh. Ha, mako ni ore panggil az-zani al-muhsan, mako kito tak dok keno hormat gak dio. Sebab ore zina teruk tak teruk, sebab tu Tuhe tak dok suruh kito hormat. Nabi tak dok suruh hormat. Ore mano yo berzina pak deh, malaikat katuk jale rezeki mik daripado bumi, suk langit yang tujuh. Ha, ni sebab tu yo hino ni, sebab tu ore panggil kito tak dok keno hormat kepado ore zina, hok pernoh bining, hok pernoh belaki, kecak raso nikoh, raso woti dengan nikoh sahih, gi berzina lagi. Mako ore ni malaikat katuk, dale hadis kato katuk ni rezeki yo. Amik daripado bumi, malaikat likung, likung, likung sapa langit yang tujuh, rezeki yo payoh. Satu. Yang keduo, benih yo, nasab yo, keturun ni punoh tujuh lapih se. Ha, sebab tu tak wajib kito ihtiram, dio salah satu daripado ore dan binate tak wajib kito menghormati dan ihtiramkan dio. Ha, duo. Yang ketigo, wal murtaddu. Ha, ni tak wajib kito ihtiram jugo. Ha, mako tak pasti kito keno hormat gak mano. Wal murtaddu, ore jatuh ugamo. Asal dio ore Isle mace kito ore Melayu, pah tu gi bining ngan siye muallafah. Ha, duk ngan siye lamo kelamo, dulu tak dok keluar ke sapok, lamo keluar ke sapok. Dulu tak biaso cocok sube, lamo cocok sube. Mulo tu tak make babi, pah tu make babi. Jatuh ugamo weh. Apobilo jatuh ugamo, ore ni apobilo yo mati, ulamo katonyo, buleh kito cice-cice daging yo, kito lepa wi anjing make, wi dawa, wi kambing make. Oh, yo tak ihtiram saro tu. Ha, sebab tu wal iyazubillah jago deh. Ha, jago kito ni mitok Allah Taala jauhlah kito daripado jatuh murtad. Sebab tu di hari ning deh banyok sangat dale negeri kito jatuh murtad. Malaysia tu dale setahun-setahun tu jatuh murtad tu 200, 300, 400 ore. Deh, dale negeri siye kito ni pun ado. Ore Melayu kito di Taning, deh, gi duk belaki ngan siye, mako jadi siye. Ore jate gi bining ngan siye, jadi siye. Kade-kade setengoh ado kat moh kito ni. Bining yo siye, pah yo cera lah bini tuo yo, yo bining ngan siye. Pah siye tu tak dok masuk Melayu, tak dok masuk Isle. Duk ngan siye itu. Ha, tok tuo pun siye, tok tuo jate pun siye, adik-beradik pun siye, bini pun siye, tak masuk Melayu. Duk buleh weh. Wal iyazubillah. Duk lagu mano weh? Pah lamo-lamo kito duk lagu tu, duk lagu tu, lamo jatuh murtad. Mako ore murtad pun tak wajib kito ihtiram. Salah satu pado binate yang tak wajib kito muhtaram ataupun diihtiramkan akan dio. Ha, deh. Yang tigo, yang keempat, wal kafirul harbiyu. Yakni kafir harbi. Apo kafir harbi? Ha, deh. Kafir harbi, yakni kafir yang duk pere dengan ore Isle. Atau al-harbiyyu, yakni kafe yang duduk pere lah iyo, yang baso pere iyo dan zoling iyo kepado Isle. Kito buh seperti puok Israel duk bunuh kepado gapo? Ore Gaza ataupun ore Palestin. Mako kafe ni, tak kafe yo millatun wahidah. Yahudi dikato kafe, Israel gapo, Kristian dikato kafe, Buddha dikato kafe, semboh berhalo wasani dikato kafe, Majusi kato kafe. Pah la ni kito tengok kafe harbi mano? Ha, mudoh-mudoh tengok la ni Israel. Duk hatekan ore apo? Ha, duk hatekan ore Gaza, ore Palestin nyanyo deh. Ha, tengok male tu. Bode yo piyo poso ni. Yo wak halu doh. Doh sebut piyo poso, yo puok yo ni kaji yang baco kitab yo. Yo kato kalu kito bunuh ore Isle dale bule poso ni, kito pahalo besa. Supo kito bunuh cicok, cicok puok kito ni, kito ambik cicok doh, kito gode ataupun bidah cicok. Pop. Mapuh sekaliguh. Ha, tak apo kito remah mah. Buleh satu pahalo. Mako akidoh bagi Yahudi, yo bunuh ore Isle di dale bule Ramadan, yo pahalo besa. Lebih-lebih lagi 10 akhe. Ha, sebab tu yo nok gode ore Isle male yo gode. Gode ore tino duk, oh, Allahu Akbar, Allah, duk maye terawih. Ha, demo gode pukul, gode ore Isle. Pah la ni ore Yahudi, yo nok perabihkan masalah benih ore Israel gapo, ore di Palestin tu nok wi abih benih Isle. Yo bunuh ore tino, yo bunuh budok deh. Pah la ni ore Isle hok yang ado di Gaza deh, tak dok make, tak dok pelito. Tapi mereko tu Quran duk tangih hok mo. Deh. Ore Gaza. Ha, sebab tu kito keno doa pado saudaro kito, Allahummansur ikhwanana fi Filistin. Allahummansur ikhwanana fi Filistin. Allahummansur ikhwanana fi Filistin. Bi'aunillah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Pelito tak dok, air tak dok, make. Pah tu mereko nok cerito tak esok nok make po-po kito tak leh. Kito esok air make tom yam weh. Esok nok make sup weh, esok nok make pak. Kito buleh cerito, mereko tak dok nok cerito. Nok cerito tak leh, make ni tak dok mulo lagi doh. Air tak dok, rumoh tak dok, duk di tengoh-tengoh batu. Ni sapo dio? Ni kafe harbi duk bunuh mereko. Sapo dio? Israel. Ha, kafe ni tak wajib kito ihtiramkan akan mereko. Tapi ore Gaza duk le gelak-gelak pun wak Quran, baco le liling-liling duk baco Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Baco Quran. Maye terawih pun le gelak. Maye terawih pelito gah deh. Bo supo tak supo kito ado pelito ไฟฟ้า, ado pelito riah, ado pelito mace-mace kito ni. Mereko pelito tak dok, duk le gelak deh. Duk ngan Quran. Pege Quran semuo budok-budok pun deh. Ha, hari tu tengoknyo, demo tabur nasi. Tabur nasi. Nah, pakak kutik lah budok-budok make nasi ngan pase tik beleh-beleh. Tak belah pado mereko. Nok make nasi tak dok, kutik nasi ado demo tabur tu deh. Capur ngan najih, capur ngan tanoh, capur ngan pase, kutik nasi make. Kito tak patah ngan tu wak ni. Deh. Ha, kito keno berdoa banyok kepado mereko, mitok wi selamat mereko, mitok Tuhe bagi rezeki mereko sebanyok-banyok. Amin. Amin. Allahu Akbar. Nah, ha, kafe harbi. Wal kalbul aqur. Dio baco le Arab aqur, tapi sini baco al-uqur. Nah, uqur atas wazan fu'ul ataupun baco aqur atas wazan fa'ul. Gapo? Binate ataupun satu perkaro yang kelimo tak wajib kito ihtiram. Gapo? Wal kalbul aqur, yakni hanying yang bekaing deh, hanying sepuh hanying gilo tu. Oh, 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 deh, hanying gilo. Ha, deh, hanying bekaing kito lalu kato rekeh, ni pun tak wajib kito ihtiram. Hanying bekaing weh. Ha, hanying hite, oleh ke hanying hite bekaing kito lalu ko Mesir ke, lalu dulu moh ereng tu. Ore panggil ereng lagu katok. Hanying hite malah kato apo kito lalu. Pak tu yo tengok, pak yo tak kena ke. Huk, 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 lopak, nok kikir, lopak, nok kekoh buat betih. Mako hanying yang bekaing supo denge hanying gilo, mako tak wajib kito ihtiram. Tapi kalu lain pado ni hanying biaso, tak dok bekaing ke apo, kito nok bunuhnyo tak leh nah. Nok gode, nok wak ikut wak raso hanying ni nok sepak, nok kamu hidup tak leh. Ha, sebab yo binate yang muhtaram jugo. Walaupun yo hanying, tapi kalu hanying tu bekaing, kekoh ore semato, kikir perut betih, hok ning tak wajib kito ihtiram. Ha, sebab tu kalu kito jupo denge hanying bekaing-bekaing, kito kato, buleh kato, hu, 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 hanying eh. Kito kato, "Assalamualaikum ya Kitmir." Kito kato itu. Kalu dio hunga mari, lopak mari, ataupun dio jumo mari kito, nok kikir kito, kekoh buat kito, "Assalamualaikum ya Kitmir." Yo berhenti. Sebab Kitmir ni rajo hanying. Kitmir ni Tuhe buh dale syurgo. Sebab Kitmir ni dio jago Ashabul Kahfi. Tengok Ashabul Kahfi ke? Deh. Puok-puok rajo yang zoling. Ado ceritonyo, deh, rajo zoling tu mari kontak dio, likung guo. Ha, likung guo. Deh, likung guo ado hanyo seko duk depe pitu guo. Hok Tuhe kato, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا," gapo? "تسعا." Kemudian, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين." Dan mendiami mereka, duduk mereka dale gua tu 300 tahun. Ha, dan "وازدادوا تسعا," dan lebih pada 300 tahun. Pah tu rajo ni dio tahu tok puak Ashabul Kahfi sembilan ore ni, ataupun lape ore ni, Mik Salmina, Tamliqa, Martuna ni duduk dale gua. Puak rajo-rajo mari ngan kontak dio, ngan tentera ramai, mari duk depe pitu gua. Mulo-mulo tentera masuk tigo ore. Masuk tigo ore tu deh. Masuk gi tengok puak ni duk lah mano. Nok masuk igak puak ni. Masuk igak tu dengar soro Quran, dengar kalamullah bunyi dale tu. Ha, bunyi nah. Ha, bunyi kato, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين." Dengar soro tu. Lari tu buat jadi gilo. Ha, deh. Woi, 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 tak tahu takut deh. Jadi gilo. Masuk pulo kumpulan keduo. Tubik jadi gilo macam tu gak. Rajo masuk sendiri. Ha, rajo masuk dale gua sendiri nok igak puak ni. Tubik mai rajo pun jadi na, na, na. Ha, na, na, na. Lepas tu, puak tentera tu nah, "يا أصحاب الفضيلة." Hei rajo, mu jadi lagu mano ni? Wah, jadi saser, jadi gilo, jadi punoh aka. Ha, sebab apa? Sebab mereka itu dikata auliya illah, dikatakan wali-waliullah. Kemudian Allah sendiri jaga mereka, hok Tuhan katanya, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Ha, puak ni, ni sebab tu sapo yang ingat namo Ashabul Kahfi, gi ngapa ingat, tengok dale tafsir. Mik Salmina, Tamliqa, Martunas, Nainunas, ore ni ngapa ingat. Rumoh yo tak make dio pi. Pah tu ado tulih di pitu rumoh. Rumoh tu ore curi nok masuk tak leh. Kalu masuk nok tubik tak leh. Rumoh tak terbaka di api, ore curi nok masuk tak leh. Ha, ngapa ingat? Mik Salmina, Tamliqa, Martunas, Nainunas, Saribunas, Zunuwanas. Ha ni, puak namo-namo ni. Pah tu hujung, Kitmit, Rayyan, Raihan. Kato setengoh, Rayyan, Raihan. Setengoh daripado namo Ashabul Kahfi. Ha, deh. Hanying yang bekain tak wajib kito ihtiram. والخنزير, dan hanying. Pah tu والخنزير, dan babi. Ha, babi tak wajib. Kau panggil apa? Binate yang tak wajib kito mulia. Babi hok pucung panje. Pah tu babi tu ado babi, ha, babi kapung, ado babi hute. Babi hute duk dale hute. Pah tu piyo demo gapo, demo te ciding. Mako demo bede atah palo, yo nok murih. Dah nok murih tu sodok bih. Oh, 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 sodok bih. Tak iko pak ubi tak bih. Sodok bih, deh dio sek. Ha, babi hute. Pah tu babi hute yo puak-puak sie nok apa? Nok pado sumbu tu. Sumbu babi hute ketiko yo masuk mandi dale carok ah. Nah, sebab tu demo pakai bok gapo sumbu babi tu bede tak masuk. Sebab tuo babi, palo babi hute, duk dale hute tu, yo tiko yo nok mandi, yo pecak sumbu yo, yo tok di atah batu, yo turun mandi. Pah tu ore nok curi nanti yo mandi tu. Ha, tapi kalu demo curi tu kalu tak ade, yo sodok, yo hambak ah. Sebab ore panggil sumbu yo puak sie duk pakai, kito nok pakai, tapi ore kito ado gak pakai. Kerano nok wi demo bede tak masuk pakai sumbu babi. Pah tu maye soh. Tak ado keno kecek tak soh di awal kito maye yo. Pah nok maye tapi bede tak masuk lah. Sebab sumbu babi, apabilo duk di babi, bede tak masuk. Babi tu bede tak masuk. Hok tuo babi, rajo babi duk dale hute, demo bede tak masuk. Sebab sumbu yo tu. Pah tu ore kito gi ambik sumbu babi pakai. Pah maye soh dak? Jawab kato tak soh maye bagi sore sebab dio pakai bendo najis. Babi ni, alio najis. Diri dio panggil najis ain ni. Alio dio, kulit dio, isi dio, kuku dio, rambut dio, bulu semuo najis. Ha ni, ni perkaro ni ore panggil binate ataupun perkaro tok wajib kito ihtiram. Yang pertamo, gapo dio? Yang pertamo ore tinggal semaye teruk, puak tinggal semaye ni, Allahu Akbar. Nah, tok wajib kito ihtiram, tak ado keno bersaing. Tak ado keno duk tawa nasi, tak ado keno duk tawa air, tak ado keno duk tawa apo ore tak semaye ni. Yang keduo ore zina, tak ado keno nok tawa gak. Yo lalu kok mai tak soh duk tawa, tak soh duk hormat ke, hormat walaupun napok sesok, napok susoh pun, tapi yo berzina. Tak ado wajib kito hormat dio. Wak tak tahu ha seni. Deh, tak soh duk tawa air, tak soh tawa masuk rumoh lah. Yang ketigo, ore gapo? Yakni daripado ore jatuh ugamo, ore murtad, tak ado keno tawa nasi jugok dari rumoh kito. Kalu lalu kok rumoh kito pun tak ado keno tawa, tak ado keno hormat, tawa air ke gapo dak. Yang kepak, kape harbi. Kape duk kenak, wak kenak kepado ore Isle, duk zolim Isle, ha, supo ore Israel. Yang kene, hanying bekain, hanying gilo. Ha, tak wajib kito ihtiram. Yang kene babi weh. Ha, tengok lagi. Tu dio. شروط التيمم, bermula syarat-syarat bagi tayamum. Kito gi sikit lagi. Syarat bagi tayamum gapo dio? Syarat tayamum ni. Ha, syarat bermula segala syarat-syarat bagi tayamum. Tapi ia bukan diri tayamum. Satu perkara yang berhubung kait nak sah tayamum. Wak itu. Apa makna syarat-syarat tayamum? Yakni segala perkara yang duk hubung kait dengan tayamum, nak sah bagi tayamum. Nak sah tayamum ni kena adanya. Nak sah tayamum kena sabitnya. Nak sah tayamum kena bersakut dengan dia. Gapo dia? Asyaratun. Ialah ada 10. Perhati mula ibarat tu. Mano kata 10 daripada syarat-syarat tayamum? An yakuna, bahawasa adalah ia syarat pertama. Asy-syartul awal, an yakuna, bahawasa adalah ia at-tayammum biturabin, dengan tanoh, yakni dengan muka tanoh. Hak Tuhan kata, fatayammamu sa'ida. Maka hendak tayamumlah oleh kamu akan dengan tanoh yang naik. Mana? Hak yang ternaik pada tanoh. Yakni daripada debu tu. Ataupun daripada muka tanoh tu. Bukan guna korek dale dak. Muka tanoh tu. Fatayammamu sa'ida, bertayamum oleh kamu dengan tanoh hak debu tu, hak duk naik tu. Apabila angin mari pro tu, bung naik. Ha deh, pasir ataupun tanoh hak belah atas tu. Mama dia syarat bagi nak sah tayamum kena pakai tanoh hak belah atas, tanoh hak yang berdebu. Ha, kena debu. Kalau tanoh seluk tak leh. Tanoh seluk tak leh nak wak tayamum. Nak tanoh yang berdebu. Wak itu. Biturab, yakni gapo turab? Yakni tanoh yang berdebu. Makna tu lahu ghubar. Wak itu. Baginyo, bagi tanoh tu ada ghubar. Apa? Debu-debunyo. Apabila kita tepuk, pah, bu, ya debu. Bah, ya berdebu. Ha, tu makna syarat tanoh hak kita nak wak tayamum bukan air. Ha, bukan kapo, bukan gandong, bukan tepung. Deh, hak nak wak tayamum ni kalau tepung, nampak berdebu gak, kita tergandong, eh. Kita tepuk, pah, bu, ya nak. Tak seh. Gandong daqiq ataupun kita kata, ha, burru, ha, ataupun gapo burru, gandong, tak leh. Walaupun ia berdebu tapi ia bukan tanoh. Ataupun daqiq tepung. Ha, deh, tak leh. Hak naknyo debu tanoh. Ha, hak kita nak wak tayamum. Wa an yakuna turabu, dan bahawasa adalah turab, yakni debu tanoh ni, tanoh yang berdebu ni, tahiran, sucilah ia, ia debu tanoh. Tengok weh, jangan tidur. Syarat yang keduanya, bahawasa ada tanoh yang berdebu ni. Ha, tulis bagi tanoh tu, ai lahu ghubar. Baginya ada debu. Nah, ha, lagi pula yang tiga, yang keduanya, syarat kedua, wa an yakuna turabu, dan bahawasa adalah debu tanoh saat ni tu, tahiran, suci ia. Nah, tanoh hak berdebu tu hak kita ambik tu, tak dak bercampur, tak dak polek ngan tahi kucing. Masalah rumah kita tak polek ngan tahi kucing, tak polek ngan tahi serati, tak polek dengan tahi aye. Bahkan tanoh hak cuci kita ambik lek belake tu, tak dak, kita cerak sini ni tak dak tahi aye, tak dak tahi kucing. Ataupun mudah-mudah bang kita, tanoh pusu. Kita ambik tanoh pusu, kita mari buh, kita godek-godek, buh dale kain gapo, kain lepah. Ataupun kain subeh, lepas tu kita ayak. Kita kata kok, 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 buh dale kain lepah, ataupun kita deme teruk, nak ambik air maye tak leh, bomo temu tak leh kena air maye ni. Kalau ambik air maye deme muka teruk ni, takutnya mengelak dale, ataupun mengelak air. Ha, kita pun ambik tanoh pusu, maka buh dale apo, dale kain lepah ataupun dale kain subeh, kita pun katok kok, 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 kita ayak. Lepas tu kita cedek neka so ayak, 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 itu tubik debu tu. Ha, nak hak berdebu tu. Hak berdebu tu, hak kita nak wak gapo? Hak Tuhan kata fatayammamu sa'ida, tanoh sebelah atas hak berdebu tu. Tapi tanoh tu tak dak polek ngan tahi aye, tak dak bercampur ngan tahi serati, tak dak bercampur dengan tahi kucing. Ha, tu hak kita nak wak tayamum. Ha, dia tu makna tu, wa an yakuna turabu tahiran. Yang ketiga, syarat ketiga, wa alla yakuna, dan bahawasa ada, dan bahawasa tidak adalah ia, ia at-turab. Dhamir tak molek tu. Wa alla yakuna, tengok weh, dan bahawasa tidak adalah ia, ia at-turab ni musta'malan. Baca musta'malan sedap tu. Bukan musta'milan, bukan mengguna ia, ia tanoh dak. Musta'malan, makna tanoh yang tidak diguna lagi. Tak ada. Musta'malan baca ngan isim maf'ul. Tulis luar lah ala sawab bi fathil mim. Bukan bi kasril mim. Makna bahawasa tidak ada tanoh hak kita nak pakai kan wak istinja, wak tayamum ni, tanoh tu belum digunakan. Makna tanoh tak ada guna lagi. Apa ni? Kita buh dale neka, buh dale neka, lepas tu kita tepuk bah. Kita niat saja aku mengakak tayamum kerana perharus fardu semaye. Lepas tu tanoh di tangan ni, boleh gi wak tayamum? Tak leh dah. Sebab tanoh ni orang panggil sudah guna. Tak kan? Syarat tanoh kita nak wak tayamum, jangan guna lagi. Lepas tu tanoh kita wak pekuk dah, kita tepuk bah tu, dia berdebu naik tu. Kito sapuh doh muko. Mako tanoh hok lekak di tange kito lagi tu, dio panggil tanoh hok mustakmal. Mako kito retak lu. Ha, retak lu, terik duo, retak. Tepuk mula. Ha, hok duk tange ni ore panggil turab mustakmal. Ore panggil tanoh debu sudoh diguno. Apobilo tanoh debu sudoh diguno, mako ketiko ni tak haruh kito nok wak tayamum lagi. Makno keno retak lu, tepuk lu. Ha, pah tu mai bekuk mula. Ha, bekuk tu. Ha, sapuh mula. Tu wa alla yakuna mustakmalan, baco mustakmalan tu. Ha, jange baco mustakmilan. Wa alla yukhalitahu. Ha, syarat yang keempat. Dan bahawasa tidak bercampur akan dia. Pasal nok masuk suku. Dale tu yo ado doh boh terjemoh yo, tapi kito boh makno kito mudoh pehe. Dan bahawasa tidak bercampur akan dio ni, akan at-turab. Ha, tanoh ni tak ado bercampur akan dio. Daqiqun, oleh tepung. Ha, tepung debu, tepung jemoh masalah. Pehe dok? Yo ganung tu yo ado ganung tepung kito royak keda. Nok tepung jemoh sikik weh. Ha, dio mato tepung jemoh nok wak apo? Ha, dah yo tak apo tepung pulok. Ha, jemoh, jemoh apo? Ha, tepung tu tepung jemoh. Ha, jemoh apo? Jemoh pulok. Ha, tu. Nok tepung jemoh weh, nok wak apo? Nok wak goreng ike. Ataupun nok wak goreng udeh. Ha, dah. Tepung tu daripado ganung. Cuma dio jange bercampur denge tanoh hok kito nok wak tayamum, gi campur nge ganung, gi campur denge tepung, debu hok laik-laik tu. Mako kalu tanoh mano gi bercampur denge tepung, denge ganung, tanoh tu tok leh kito nok wak tayamum, kerano tanoh tu ado bercampuran, tak soh, supo maye. Deh. Wa nahwuhu, dan lainnyo, dan seumpamonyo, seumpamo daqiq. Gapo seumpamo daqiq? Ha, daripado bercampur denge ganung tu saloh satu. Dan seumpamonyo daripado sagang. Gi campur nge sagang. Biaso ore cakak sagang. Sagang me budak-budak, dio wak nge kertah tu ke, bulak tu ke. Kito sak ni tu make baso manih-manih campur nge nyo deh. Budak la ni kena gi sagang. Kena dok sagang? Ha? Sagang kito pun, ha, buko perah tu, boh dale muluk, krok, krok, krok. Pah sagang, yo campur nge nyo, pah tu campur nge sagang. Pah tu gi campur debu sak ni tu nge sagang. Mako ketiko ni pun tak soh jugo tanoh hok campur nge sagang ataupun campur denge tepung. Ha, so, duo, tigo, empat, limo. Ha, empat, pah tu limo. Wa an yaqsidahu, dan bahawa mengkosaklah iyo seorang mutayammim, hu akan dio, akan at-turab, yo keno kosaklah. Tiko tayamum, yo keno tepuk tu, kan? Pah, tepuk. Nilai neka ni. Ha, tepuk bah tu. Pah tu dio sak ni tu ambik sapu muko niat lah. Sajo aku tayamum ataupun nawaitu tayammuma listibahi fardis solah. Aku bertayamum kerana memperharuhkan fardu semaye. Mako tayamum pade nah. Kalu nok semaye fardu, kada fardu. Nok maye sunat pulo, buleh. Denge tayamum, buleh semaye satu fardu, pah tu sunat kapik waktu tu buleh. Tapi nok gi semaye fardu lain pulo, tak leh. Keno tayamum mula. Tu nok yak tu lemoh bagi tayamum sebab yo buke asal furu'. Kemudie apabilo ja'al ma' batalal tayammum. Apabilo date air, mako terbatallah oleh tayamum. Lagu mano? Kito tayamum siap tepuk bah. Cari air situ sini tak dok doh. Bahas le peli tak dok, le berming tak dok, le koloh tak dok. Kito pun tayamum. Bo tayamum tu sudoh nok maye doh. Dio mato, "Hei, air mari doh, air mari doh." Mako apabilo date air, terbatallah tayamum denge automatik. Dio panggil, "Iza ja'al ma'u batalat tayammumu." Sebab yo furu'. Apabilo date asal, date hok ore panggil hok pokok, mako tayamum terbatal deh. Ha, terbatal denge sendiri tu makno katonyo. Deh. Ha, tu dio dah. Keno niat. Wa an yamsaha. Pertamo rukun dio tu keno kosak. Dan pulo yang keberapo? So, duo, tigo, empat, limo. Dah, ni. Wa an yamsaha. Syaratnyo wa an yamsaha. Dan bahawa mensapuhlah iyo seore. Sapuh mano? Wajhahu, ni rukun pertamo. Sapuh pertamo niat. Yang keduo kito kato yang keenam, bahawa menyapuhlah iyo wajhahu akan muko. Maknonyo keno pukul muko, tepuk muko nah. Bah. Ha, pah tu ambik debu tu, debu tanoh, sapu muko. Ni rukun gapo? Rukun tayamum, sapu muko. Ha, dah sapu sajo aku mengakad tayamum ataupun ku tayamum kerana memperharus semaye, ha, tepuk. Mako ni salah satu syarat nok soh semaye, keno sapu muko. Wa yadaihi, dan duo tange. Ha, sapu muko dan duo tange, sapu tange. Ha, tange kito wak rupo dah. Bidarbataini, sapuhkan muko dan sapuhkan duo tange, bidarbatai, dengan duo kali pukul. Ha, deh, dengan tigo apo? Duo kali pukul. Tepuk pertamo, sapuh muko. Tepuk yang keduo, sapuh tange. Ha, deh. Lepah tu, wa an yuzilan najasata. Dan ketujuhnyo, bahwo menghilanglah iyo tayammum ataupun turab ni, an-najasata awwalan, deh. Keno menghile akan najih kali pertamo. Kalu najih ado pado tubuh kito sak ni, kito keno we. Misalnyo kito kecing sak ni tu gapo tu deh. Kalu ado air najih gapo di tubuh kito, keno we dulu dengan tayammum ni. Makno kalu tak menghilekan najih pertamo sekali, makno tayammum kito tak terpakai. Pehe dok ni? Kalu kito nok tayammum, misalnyo ni tange kito ni daroh sajo. Ni daroh. Deh, ingat molek, puok hok jadi patoh tange. Patoh tange, mano anggoto sahih? Kito kato muko sahih. Muluk sahih, tange lek ni sahih, tapi gi balik mutu patoh lek ni. Patoh lek ni pakai belak sekat ni, belak sekat ni. Bomo tu jange duk keno air ni selamat hinggo. Kemudie tange hok patoh ni, makno kato nok basuh tok leh. Ha, nok, lepah tu daroh ado, kito nok hile daroh tu. Nok hilangkan daroh baru nok soh tayammum. Kalu daroh bekah dengan kito balik mutu patoh tu, luko tu keno we. Ha, keno menghilangkan akan daroh tu. Ha, keno cuci lu daroh tu. Ha, keno bue lu. Lepah tu tayammum hok mano? Tayammum hok ni buke tu. Ha, apobilo yo patoh tange tak leh ambik air semaye, pakai tayammum tu tak pade tu. Tak soh tu. Ingat molek. Puok patoh tange nok misal tu. Kade-kade ore duk pehe lah ning. Yo patoh tange, nok ambik air semaye tak leh, pakai tayammum lu. Pah kau sajo ku tayammum memperharuskan semaye. Lepah tu tak dok ambik air semaye. Yo patoh beloh yo. Denga molek. Soh ke dok tayammum? Tak soh. Yo hok nok soh, gano kito gi duk tepi peli, ha, basuh tange lek ni. Lek ni tak leh basuh. Basuh sekat ni buleh basuh. Basuh ni. Sini tak keno basuh ni. Basuh ni. Ha, batu kito dah. Ha, basuh tange lu. Ha, sekadar ni buleh basuh. Lepah tu, komo. Basuh isap hidung. Basuh muko buleh, basuh. Ha, basuh tigo kali. Lepah tu basuh tange lek ni. Hok ni ore panggil udwun sahih. Ore panggil anggoto yang sehat, yang segar. Lek ni udwun gapo? Udwun alil. Hok ni ore panggil anggoto sakit. Mako anggoto sakit, kito nok basuh tak leh, bomo lare doh. Jange duk keno air neh. Pak patoh payoh hinggo. Luko payoh hinggo. Deh, hok ni taruh ha. Basuh muko siap, basuh lek udwun sahih siap, lepah tu sapuh palo siap, lepah tu basuh gapo? Basuh telingo siap, basuh kaki, lepah tu hok ni nok basuh tak leh, bomo lare. Ha, kito ambik debu mari, debu tanoh mari, ataupun tanoh yang berdebu buh le neka. Mako kito tepuk, bah, sak ni. Sajo aku bertayammum deh, kerano memperharus semaye. Sapuh. Kali pertamo, bah, tak lu. Main elok. Tepuk terik duo, ha, sapuh. Ha, sapuh. Ha, buke kato sapuh hok ni sajo, sapuh duo-duo. Ha, mako hok kito tayammum, yo ganti pado anggoto yang sakit tu sajo. Lepah tu semaye tu, hok lain soh habih kito basuh belako. Lek ni kito basuh, muko basuh, palo sapuh, telingo sapuh, kaki basuh. Pah ni ganti ngan tayammum. Lepah tu misalnyo seore tu gi mati ketiko dio tayammum tu gi mati. Ha, mako hok iyo tayammum ni dikiro dimaafkan oleh syarak, semaye yo tak ado masalah. Ha, tapi kalu yo segar sikit lagi hok yo tayammum tu, makno semaye dio tu, kato kalu kito tayammum keno ngan syarat dio, makno kato tak ado keno qada semaye tu. Deh. Ha, ingat molek tu. Ha, wa an yajtahida fil qiblati qablahu, dan bahawa ijtihadlah iyo tiko nok tayammum ni. Ha, ijtihad fil qiblati. Pado tiko yo nok tayammum, yo keno hadap kiblat weh. Ha, ni kito totok bare ni. Nah, tanoh le neka, tanoh yang berdebu le neka, lepah tu ketiko kito nok tayammum, kito keno ijtihad, keno bersungguh, keno cuwoh tenago dan rago, buke hadap hile. Ha, ni debu duk lek hile. Tok seh. Debu lek hulu, tok seh. Debu lek naik, tok seh. Tok lek ape? Hadap kiblat. Wa an yajtahida fil qiblati qablahu ay qabla tayammumi. Makno sebelum pado yo nok gapo? Nok tayammum tu, yo keno bersungguh hadap diri dio kepado kiblat. Jange ke hulu, jange ke hile, jange ke hulu, jange ke naik. Makno hadap kepado kiblat. Ay qablahu, ay qabla tayammumi. Ha, tengok lagi. Wa an yakuna tayammumu. Ha, tengok. Dan yang ke-10. Ha, yang 10, yang ke-9 lu. Wa an yakuna tayammumu, dan bahawa adolah tayammum seore ni. Tayammum, ay tayammumul mar'i ni. Tayammum bagi seore ni bilo? Ha, ba'da dukhulil waqti. selepah daripada masuk waktu. Makno kito nok tayamum, nok kato tak rok tayamum, daif dio ni. Nok tayamum belum pado rebe tak leh weh. Ha, tulih situ. Nok tayamum belum pado masuk waktu, belum pado rebe tak leh. Nok tayamum sakni ganti daripado wuduk kerano dio furuk daripado wuduk, kama dio nok soh bagi tayamum, yakni keno selepah daripado ore aze ataupun masuk waktu. Ore be, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru kito sipe siak gapo, ataupun kito sipe siak doh belum pado tu, tanoh yang berdebu, pah apabilo rebe, baru kito tayamum. Makno kalu kito gi tayamum belum rebe, mako tak soh. Kenapo buleh kato tak soh belum rebe? Kerano tayamum ini ganti daripado wuduk. Kemudian dio daif, dio tu kure, dio sakni tak rok, tak semace wuduk. Adopun wuduk bagi kito ore sihat, bagi kito ore sihat, bagi kito ore sega, nok mik air semaye belum ore be setengoh je, belum ore be seje, tak ado masalah, kerano yo gagoh. Jange molek. Tapi tayamum tak leh, keno masuk waktu dulu. Lepah tu, wa an tayammama, dan bahaso tayamum iyo likulli fardin. Makno satu tayamum pakai bagi satu fardu. Tulih tu. Satu tayamum pakai satu fardu. Kalu kito misalnyo, doh kito nok semaye. Semaye isyak ni. Lepah tu kito tayamum bah. Ha, sajo ku tayamum kerano perharuskan semaye isyak. Doh, fardu isyak kerano Allah Taala. Bah terik duo, ha, caro wak, sapu lek ni. Bah terik pertamo, sapu muko, retak lok tu. Doh, ha, tepuk terik duo. Bah. Lepah tu, kito sakni tu sudoh, doh. Sudoh semaye isyak, nok semaye sunat isyak, buleh. Nok semaye tarawih buleh. Tapi nok gi semaye qada pulok, qada isyak hok kito luput pado bule telah lalu ataupun minggu terlepah. Nok gi semaye fardu qada, buleh dok? Tak leh. Sebab dio kato, wa an tayammama likulli fardin. Bahawaso tayamum seore mutayammim itu bagi tiap-tiap fardu. Maknonyo, yakni satu tayamum buleh guno pakai satu fardu. Satu tayamum buleh pakai satu fardu. Tapi satu tayamum bagi satu fardu, bi berapo sunat itu harus. Ataupun tayamum satu bagi satu fardu, bersepakai nge sunat itu harus, ataupun nok wak fardu lain, pasti keno tayamum yang lain. He doh? Ha, tengok. Tah, takdir. Mula. Ha, deh. Kito caro tayamum, ha, tengok. Ha, kito ngapa pekoh tu, usul duk ngapa doh, nahung duk ngapa doh, nah tengok khulasah bahsut tayammumi. Jadi kesimpule male ni kito nok ambik tayamum. Tayamum daripado tayammama, yatayammamu, tayammuma, ba tafa'ul. Tayammama, yatayammamu, masdar tayammuman. Tayammum, ha, tu daripado masdar tayammama, tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan. Tayammama, yatayammamu, tayammuman, masdar. Apo tayamum? Yakni kelakue apabilo seore tu guno tanoh yang berdebu ganti daripado wuduk, ore panggil tayamum. Tu ore panggil tayamum ni makno satu perbuate, satu kelakue keadae ganti daripado wuduk, ketiko mik air semaye, tak leh mik air semaye. Sebab air tak ado. Air semaye kito tahu doh, rukun bagi semaye, fardu bagi mik air semaye, sittah ni. Yang pertamo niat, yang keduo basuh muko, yang ketigonyo basuh tange, yang keempat sapuh palo, yang kelimonyo basuh kaki, yang keene sapuhnyo gapo? Ha, dio ni tertib. Nah, kama di hok tu ore panggil mik air semaye. Mako tayamum ni satu kelakue, kito pukul muko satu kali. Lepah tu pukulkan tange satu kali. Ha, pukul muko bah denge satu tanoh yang berdebu, lepah tu ambik tanoh terik duo, sapu tange. Gane, sapu tange kiri, itu ore panggil rupoe tayamum. Bagi al-mutayammim, seore bertayamum. Kama di mano koh dalil? Wal aslu wad dalilu ala jawazit tayammumi. Dan asal dan dalil kato harus kito bertayamum badalan anhu, yakni ganti daripadonyo, daripado al-wuduk. Mano koh dalil? Allah Taala kato buleh ganti daripado wuduk ialah tayamum ganti pado wuduk. Mano? Huwa qauluhu ta'ala, ialah firman Allah Taala, fatayammamu sa'ida. Maka hendak bertayamumlah oleh kamu dengan tanah yang berdebu ia. Ha, tanoh yang berdebu, tanoh belah atah, buke kito keno korek tanoh dale, mik tanoh lek dale tu wak tayamum, dok, tanoh hok muko atah tu. Hok belah atah yang berdebu, apabilo kereto brum, bergelung naik deh, berdebu naik deh. Ha, berkabuk tu. Tanoh tu, hok nok wak tayamum. Kemudian, maka hendak tayamum oleh kamu daripada tanah yang ada baginya ghubar, yakni debu-debu dan berpasir-pasir, iaitu satu ganti daripada wuduk dan furuk wuduk. Ha, sebab kaedah kito, iza ja'al ma'u. Ha, kaedah ni, ni kaedah. Kaedah usul fiqh kato nah, kaedah hari. Ha, dah. Iza ja'al ma'u. Nah, batalat tayammumu. Ha, kaedoh kato, apabilo datelah oleh air dengan automatik, tabatalat tayammumu, batallah oleh tayamum sore. Apabilo datelah oleh air, mako batal ketiko ni tayamum ngan sendiri. Tak ado keno dok batal, yo batal sendiri. Adopun kalu kito ambik air semaye, date tanoh tak batal. Misalnyo kito ambik air semaye, ado tanoh tepi kito yang berdebu, tak batal. Tapi nok batal semaye dengan ketuk, batal air semaye dengan sebab dio gi tepuh, dengan palo zakar dio gi tepuh halqah punggung ataupun tepak buko katuk tu batal. Ataupun gi tepuh tino dengan. Adopun tayamum ni, yo batal apabilo date air. Ha, tengok. Asbabut tayammum, asbab tayamum. Tigo. Salasatun. Wak ri dengan jamak kilah. Sebab sohnyo salasatun tigo. Sebab asbab puco-puco tayamum, fassababul awwal faqdul ma. Luput air, iaitu luput air dan tak ado pado asal dengan berbahas-bahas. Dengan ijtihad dan bersungguh-sungguh, air tak ado. Cari situ, cari sini, buko pilih, tak ado, le lago kering kote, le koloh kering kote, le berming, tak ado weh, bahas doh, sungguh doh, tak ado. Tak ado pado asal. Ataupun kito kato ado air, tetapi air ado di sano. Air tu ado di sano nu. Nuh, lek sano nu, lek sano hute nu. Dio dale kole ado, tapi sano tu binate yang buah yang bekai. Nok gi ambik sano di moto mugi, teragi tengok kacek, ado ngan gajoh, ado ngan rima, ado nyo kira mung make mung, pade mung nok gi ambik air mati dulu. Mako ketiko ni ado air menepak tu supo tak ado air. Buleh jugo sore tu nok tayamum. Sebab ado air tepak yang khauf, tepak yang tertakut, takhwif. Mako ketiko ni tak leh kito nok ambik air semaye. Makno harus memperharus syarak pado kito ambik gapo? Wuduk. Ganti daripado, ambikkan tayamum, ganti daripado wuduk. Wassababus tsani al-marad. Ore sakit. Sakit kuat weh dio ni. Sebab deme panah, deme pelu, panah muko dale, masuk dale. Tapi ketiko ni ado air. Tapi air tu nok guno tak leh pado dio, takut jadi mudarat. Jadi mudarat, borak tubuh bade dio. Mako ketiko ni walaupun ado air, menepak tu supo tak ado air. Makno tu nok guno air tak leh. Buleh jugo tayamum. Sebab tigo, ihtiyaju ilaihi li atsyi hayawani muhtaram. Ado air, tapi air tu nok guno untuk nok wi ke uto dio, nok wi kepado kudo dio. Kalu yo gi ambik air semaye, uto tak cukup make, kudo tak cukup make. Mako ketiko ni ado air, supo ngan tak ado air, buleh dio tayamum. Deh, syarat bagi tayamum, nah, 10 syarat. Syarat pertamo, an yakuna bi turab, dengan tanoh. Walahu, baginyo bagi turab, ghubar, ado debu-debu dio, berpasir debu, tiko keto lah, fyah, bu, nah. Ataupun angin mai putar-putar, bu, ha, tu tanoh tu, hok nok wak tayamum tu. Tanoh yang berdebu. Yang keduo, an yakuna turab tahiran. Puaso ado tanoh tu suci. Ha, tanoh tu suci. Ha, tanoh tu suci weh. Wa syartu alla yakuna musta'malan. Tanoh kito nok wak guno tu jange paka. Ha, jange kito wak tayamum doh. Kalu kito paka doh tayamum, makno tanoh tu musta'malan. Ha, supo ore panggil tanoh sudoh guno doh. Supo air. Air musta'mal hok tak cukup koloh. Kito nok ambik air semaye pulo tak leh. Kada buleh minum, buleh wak basuh. Tapi nok mengakatkan hadas wuduk tak leh. Ha, supo jugo ore panggil tanoh hok yang musta'mal doh, hok ni nok guno untuk tayamum tak leh, sebab yo sudoh paka doh. Yang keempat, alla yukhalitahu daqiq. Jange bercampur ngan tanoh tu oleh tepung gandum. Campur ngan gandum, campur ngan tepung, ha, campur ngan sagang masalah, hok ni tak leh. Tanoh ni, pasir ni, tak leh nok wak tayamum. Yang kelimo, baso yo keno kosak sajo aku gapo? Sajo aku bertayamum kerano mengharuskan fardu wuduk. Dah nah. Nawaitu tayammuma listibahati fardis salah lillahi ta'ala. Tu niat yo. Kalu tak niat, tak soh tayamum. Gi semana? Ambik doh tanoh. Buh dale leka doh tepuk bah. Tak ado niat apo. Paka dak tayamum? Jawab tu tak paka. Keno kosak, keno niat. Nawaitu at-tayammuma listibahati fardis salah lillahi ta'ala. Lepah tu, sapuhkan muko, sapuhkan duo tange, sapuh. Tepuk kali pertamo, ha, sapuh hadap kiblat. Tepuk terik duo, sapuh tange. Ha, tu caronyo. Deh, yang ketujuh, baso menghilekan najis. Kalu najis ado di tubuh, najis ado di zakar, ha, keno we tubik lu bendo tu nok tayamum. Kalu tak we, tak soh tayamum kito. Ha, deh. Yang kelape, an yajtahida fil qiblati qablahu. Makno ketiko tayamum keno hadap kiblat deh. Yang kesemile, baso tayamum tu selepah pado masuk waktu. Supo ore daimul hadas. Nok bertayamum, yo tak rok tayamum ni, yo gati. Bendo gati yo tak rok pado hok asal. Hok asal wuduk. Lepah tu gi gati ngan masalah tayamum. Mako tayamum tu nok gi tayamum masuk waktu doh. Deh, tak masuk waktu gi. Ore tak ado be, nok tayamum bele-bele, nanti nok semaye isya, nok tayamum bele-bele, nok semaye zuhur, tak leh. Keno masuk lu waktu, keno rebe lu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru buleh kito bertayamum selepah pado masuk waktu. Belum pado masuk waktu, tak soh tayamum. Sebab yo Far'ul wudu. Dio cabange ganti pado wuduk. Yang ke-10, bahwasonyo tayamum sakni tu, likulli fardin. Tiap-tiap fardu keno tayamum sekali. Tiap-tiap fardu keno tayamum. Tapi nok semaye sunat serto fardu tu buleh dok? Misalnyo kito semaye isyak ni, kito tayamum. Sajo aku bertayamum memperharuskan fardu isyak, fardu semaye. Semaye isyak. Lepah tu nok semaye sunat, buleh. Sunat qabliyah isyak, sunat ba'diyah isyak. Tapi kito nok gi wak fardu pulo doh. Ha, tu keno tayamum mulo. Bagi tiap-tiap tayamum tu satu fardu sajo. Ha, satu fardu sajo weh deh. Mako ore panggil ore takdok keno ihtiraz ni, kito takdok keno ihtiraz, ingat molek. Pertamo puok tinggal semaye. Takdok keno roing dio, takdok keno petawa nasi, tawa air neh. Lepah tu ore zina, takdok keno petawa nasi, takdok keno petawa, takdok keno hajat asal rumoh. Dan yang ketigo, ore murtad, jatuh ugamo, dok jugo. Yang keempat, kafir harbi, kafir dok wak kenak ore Islam. Yang kelimo, akan gawa, anjing yang bekai, takdok keno kito wi air, babi gapo, takdok keno wi air deh. Ha, takdok keno ihtiraz. Sekat tu dulu kamari kato, wallahu a'lam. Lanjut tu lah.